Mikołaj, takie coś ino na Nikiszu. Nikaj czegoś takiego nie mocie. Kamera już mam, toż mogę was powitać w kolejnym tajliku. Sumy na Nikiszu, no ale nie będziemy rozprawiać genau o Nikiszu, no ale o tym, co w pierwszy weekend grudnia się dzieje. 6, 7, 8 mamy jarmark na Nikiszu i teraz chcę wam zaproponować bez pora kolejnych tygodniów śląskie jarmarki. Taką je ideą. Ja, Nikisz powstał w latach 1919, pierwszy związany ze Giszewaldem, powstał z kuli Gisze grube. Ja, gruby wieczorek, które dzisiaj już wygaszają. Nie skorzej związany ze Janowem, potem ze Szopienicami. W Katowicach dopiero od 1960 roku. Robotniczy Zidlung. Jarmark organizują od 2008 roku. My tu są trzeci albo czwarty raz, no ale pierwszy raz ze kamerą. Mamy tyle sztandów, słuchajcie, co tego wszystkiego nie przelezymy. Ciźba je naprawdę fest. Bez to z Brunem tu nie daliśmy rady w ogóle ze wagen wjechać. No i co tutaj mamy? Naprawdę roztomajte rzeczy. A jak godą, tako je ciźba, co wszystkiego nie pokorzymy. Idźcie dalej. Richtig śląski robotniczy landschaft. No i śląskofana, to co mnie interesuje, naprawdę czuć tutaj śląski klimat. Czuję Sołtysek, Marek Sołtysek, no, persona kontrowersyjna, jeśli się rozchodzi o Śląsk. Nie wiem, Eli dali tak godo, no ale godą, co śląski to jest parwa od polskiego, albo ewentualnie dialekt. Mam nadzieję, że to trochę zmądrzą teroski. Nawet kiedyś żeśmy godą lata temu, bo od niego Bóg, no ale takie głupoty tam są napisane, taka propaganda. Dobre, nie zajmujemy się teraz tym, idziemy dalej w tym punkcie. Iluminacje to naprawdę jest coś pięknego. Ten klimat, wodny klimat, świąteczny klimat i śląski klimat. Mnie interesuje, jakie śląskie łony tutaj mają. Obejrzyjcie, tutaj mamy roztomajte śląskie taśki, jakieś treski. Widać to ja? Co dali mamy? Tu też mamy coś śląskiego. Przajaci, ja i roztomajte śląskie jakieś kosmetyki. No, Śląsk się sprzedawał. Ceramika to nie śląskie, no ale mamy, to wszystko mamy, tu sobie możecie coś zjeść. Byfy, ja nie jedyny gastronomiczny lokal na Nikiszu. Miody, ceramika. No i zaś jakieś większe łony. Tutaj też możemy coś wypić. Mamy tutaj grzańce 17 zł. No i tańszy bezalkoholowy 15 zł. Drogo albo niedrogo, szajbnijcie. No i idziemy. Mono tutaj, chodźcie. Ludziów naprawdę jest fol. Nie polecam ze małymi bajtlami ze wagen, bo nie idzie się przycisnąć. Tutaj na boku jeszcze mamy sztand, tu jest sztand od Gryfni, to mają te śląskie treski gryfnych godów. No, gryfnych tak się nie godo, gryfnych może być Karlus, Dziocha, Hop, Baba. No, oni wszędzie te gryfnie wrażają. To nie ma korekt po śląsku, ja. Mogą być fajne, piękne gody, radosne gody. Fajne miasto, nie gryfne miasto. No pójdźcie dalej na główny plac, na ring. Na środku mamy parasol.
Kiedy ktoś ma wajtle, może posadzić tutaj na ten parasol. Naprawdę godny klimat, jarmarkowy klimat. Akwarele z Nikisza, ze Śląska, tak jak godą Śląsk się sprzedawał. Śląsk jest dzisiaj fajny, i atrakcyjny. No takie rozmaite łone nagody. Tutaj też pójdźcie i idziemy dalej. Tutaj też możemy coś zezrzeć i kupić jakieś wuszty i inne płony. Naprawdę trochę tego je, no ale też ceny są, myślę, nie będę teraz tam. O, co tu mamy? Czekolada na gorąco z Malibu, 24 zł. Drogo, niedrogo, przejmijcie. Co mamy dali? Wino, tak dali. Tako gastrozona. Tu mamy jakiś sztand zerudów, jakąś restaurację zerudów. I co mamy? Żur 20 zł, bigot ze śmiałkami 25, prym zwanie 15, wołowo rolada 40, schabko sztygarsku od 45, gęsie tylko 35, świta sucen 20, moczka musicie też tu kupić 20, makówki 20, rifty śląskie, żarcie, drogo, niedrogo, przejmijcie. Trzeba wiedzieć, co Silmany to tutaj wszystko zaprojektowały. Trzeba wiedzieć, co to jeszcze za czasów niemieckich było. My idziemy dalej, przedarlimy się bez tłum i obejrzymy, co tutaj jednać. Śląskie piwo Hajer, słuchajcie, wiele to kosztuje. 20 zł za 400 ml. No trochę drogo chyba, no, ale to jest jarmark. No tu zaś mamy obrazy. Grupa Janowsko skupina. Pójdźcie dali. Tu zaś mamy śląskie łony. Tutaj obejrzyj. Badej to umna. Śląskie treski, śląskie szeldówy. Roztomajte fajne taśki. Lela, co tam jeszcze mamy? Pydlik Żelowsko. Magnety, Śląsk się sprzedawał. Śląskie atrakcyjne. I zaś mamy kogoś ze janowskiej skupiny. Tutaj powstała ta janowska skupina i wielu już nie żyje tych, co to założyli. Chyba nikt z tych, co założyli, nie żyje. Erlicówka ostatnio mówina, ale kontynuują to. Beboki, co jeszcze? Porcelana Bogucice, no to tutaj we Zawodziu niedaleko majstrują. Centrum Zimbardo. Tutaj też sprzedają roztomajte śląskie łony. Pamiątki ze Nikisza, Tutaj możemy podejść. Nie wiem, Eli widać, możesz skamerować, roztomajte beboki. Tutaj jeszcze mamy kryska manufaktura, beboki. No ostatnio fest modny na Nikiszu, stąd to wszystko jest. Pójdźcie dali jeszcze wąsusik po korzach. Tutaj na boku, na ulicy Any, mamy jeszcze taki geszef Balkanem bez Nikisz. To już nie ma genau na jarmarku, to nie ma ino z kuli jarmarku odewrzone. No ale też nie ma na co dzień odewrzone, ino je jakoś przyleżytość. Pójdźcie Rhein. Dobry. Dobry. Co tam? Co tutaj mamy? My nagrywamy teraz. Co tutaj mamy? Co tutaj możemy kupić? I same śląskie łony, nie? Mycki, jakieś pieronie, no taką mycka mów, nie? I roztomajte śląskie pamiątki, treski, naprawdę te richtig śląski geszeft. Obejrzyjcie, tu jest Ślązok, kto będzie na Nikiszu, to niech tutaj kuknie.
glaskule i rozmaite jakieś fajniste płony, a my idziemy dalej. A tutaj mamy jeszcze Geschäft Einzla, to normalnie funguje, nie ino na jarmarku. Okrom poniedziałków możecie tutaj przyleźć i normalnie se i pamiątki, jakieś gieszynki kupić. Śląskie fany są. Chodźcie rań, pokażę wam, co mamy dryny. Nie ma większych, bo Naprawdę tu jest tyle ludzi, słuchajcie, to nie będziemy się tu przyciskać. Dom wam pora jakichś takich bildów. Naprawdę werci się tutaj przyleźć. To jest najlepszy śląski Geschäft. Kiedy to żeście są na jarmarku, na Nikiszu? Witam i Orzech je pierwszy raz. Jak wam się podoba? Jest fest dobrze. Co mogę powiedzieć? Jorzek był w tym roku już na odpuście tutaj i tak samo jak na odpuście jest tu fest dobrze. Od 1 do 10 jarmark na Nikiszu. W porównaniu z innymi jarmarkami? Z innymi? Ja? A jak z innymi to 9. Dla mnie też 9. dla mnie też 9. Słuchajcie, zaraz tu będzie się działo coś i kwest fajnistego. Śląski Nikolaus, Śląski Mikołaj z Annabergu. Pójdźcie, oni już idą. Idzie Śląski Mikołaj. Takie coś ino na Nikiszu. Nikaj czegoś takiego nie mocie. Nikaj ino na Nikiszu. Żółto-modry Mikołaj. Ja przyjechał nie tymi furami, no ja z Annabergu takimi tunelami, tymi szybiadami z gruby i z tą szolą my dojechali. Nie zlegajcie, pójdźcie się staniemy, zaraz wam powiem. Pójdźcie no sam ludziska, patrzcie kto sam dzisiaj przyjechał do was z Annabergu. Patrzcie, fajtle, wiecie w to jest? I no słuchajcie, ja sam nie przyjechał z żadnymi reniferami, ani mustangami. I no my sam mamy taki tunel pod tymi grubami, o tu mamy szola, pod Einzlem zowdy wyłaża, tam na dole robimy roztomaite gieszynki. I słuchajcie, ze mną dzisiaj na Einladung, bo szrajbują mnie w to i kaj mam przyjechać, Łukasz Kohut, chyba tej gęby wam nie będę musiał go dać, nie? To jest ten hop, który godo po śląsku w Europarlamencie. I mamy do was gieszynki, tak rektownie gieszynki od Łukasza. Bo wiecie, moje helfry mi pomagają. Wiecie, kto może to pomaga, kto chce to daje. Łukasz się zadeklarował, że będzie miał fajne gieszynki do was. Patrzcie, mamy taką tasza, tu jest jego miano. Łukasz Kohut, aby ktoś zapomniał, ta gęba. A samie tasza, ta dupno szrajbnięto tasza to jest po śląsku szrajbnięte, a sam jest w innych sprachach. Kotka zobdy śląsko była, jej i będzie. Obojętnie jakie Andrzeje by się sam przylazły i chcieliby nam się tutaj stawiać. Słuchajcie, każdy robi fajną arbeit. Łukasz robi też taki arbeit, jakby powiedzieć, w Brukseli i na rynku sam tym. Ostatnio, że słyszał tego nie Andrzej, ten inny Andrzej, ten Drugi Andrzej. ten inny Andrzej, ten nowy Andrzej, który chce startować, że powiedział, że pierwsza ustawa kierowstanie będzie uznanie śląskich gotki i żeby żaden nos nie straszył upami z Wehrmachtu i żeby żaden nom nie szukał genów polskich, bo my są Ślązoki, my nie musimy udawać i nie musimy mieć Ancu, ale słuchajcie, to jest ino większość, wracamy na Nikisz. Wracamy sam, mamy śląskie gieszynki, mamy śląskiego Mikołaja, ale nie tak einfach rozdajemy. To nie ma tak, że ktoś przyjdzie, zaraz dostaje gieszyn. Słuchajcie, gieszynki, triknik, maką, fajną mycko. No, No, fajną moc. Myślałem, że
Słuchajcie, tu są moje helfry, one nie rozdawają za byle co. Dzisiaj Łukasz umie helfry, nie u niego, no umie, bo jest śląski Mikołaj, wyższa ranga, wyższa od europosła, bo mam gotów. Słuchajcie, jest kun z Annabergu, Góry Świętej Anny, nie z Japonii, ani z Laponii. I nie gadajcie na mnie ukraiński, bo już też takie coś zeszło. Nie mam tam nic do innych, ale jest zacny ze swojego. Tak jest nasza fana złoto-modro, złoto-błękitno, roztomaicie, ale to ja tak wyglądam jak ta nasza fana. Nie? Słuchajcie, teraz na szpil polega na tym, Co, będziemy słuchać śląskie słowa. musicie podłazić do Łukasza i mu godocie jakiś wortek śląski. Obojętny, no nie godejcie mycka, albo nie wiem, żur. Albo tu patrzycie na to i no godocie byle jakie, szczewiki różne, mycki, niemiecki. Ulubione śląskie słowo. Albo ulubione śląskie. Ja wiecie jaki mam ulubiony wort śląski? Heimat! Heimat! Bo to wszystko to jest nasz heimat. Górny Śląsk to nasz heimat. Nasza gotka śląsko to heimat. Nasza narodowość śląsko to heimat. Joje heimat! My wszyscy są heimat, my wszyscy są Ślązoki i witamy wszystkich turystów na Nikiszu, bo tak samo być. Mamy rajzować, mamy się przemieszczać, ale musimy być zacni. Skąd my są? A my są stąd, ze Śląska. Z Heimatu. Z Heimatu. Ja mam heimat, dostana Jest Tasia. z nami Sebastian, który nagrywał bardzo dobre filmiki Śląsko Rajza, polecamy na YouTubie. Dziękuję. A teraz się na myślcie, tam chyba nie ma co dużo myśleć o śląskich wortach, nie? I możecie podłazić, no nie tak zaraz, nie? Podłażymy, Pamiętajcie, domy, jedne śląskie słowo i jeden ten Tasza. i to gipko, bo patrzcie wiele kieszynków, a mocka ludzi, dawać! Jawohl, następny, jadymy z tej zajdy, Dajcie. O, widzisz, wersik powiedział. Cały wiersz. Słuchajcie, tam śląskie kieszynki, śląski Mikołaj. Na Nikiszu możecie jeszcze nawiedzić Śląską Ambasada od Łukasza Kochuta. Teraz go tu jeszcze nie ma, przychodzi też jeszcze go nie było, no ale czasem idzie go tutaj trafić, to jego biuro dzisiaj podczas jarmarku, bo wczoraj, nie wiem, wczoraj chyba go nie było, w piątek, nie wiem, w każdym razie możecie go tu trafić, tak jak żeście go trafili przy rozdawaniu paszek przy Nikolausie, to co żeście widzieli, takie coś ino na Nikiszu. Roztomajte zacne persony, wielu Ślązoków, śląski klimat, industrialny śląski charakter, to jest plus. Szkoda, co tak krótko, no ale ci, którzy tutaj kwaterują, to by nie trzymali. No i co z minusów? Fest ciźba, z kuli tego, to tu nie ma takiego fest srogiego placu, jak jest ten srogi plac, no to te sztandy są wszędzie poustawiane i z kuli tego tak to wygląda. Jeden na drugiego się ciśnie. No ale ktoś nawet powiedział, co to najlepszy jarmark we całej Rzeczpospolitej. Nawet nie ino na Śląsku. Rafał, pozdrowiam. Przyjeżdżajcie na bezrok. Myślę, zaś będzie jarmark, a my widzimy się za tydzień. Zaś na Górnym Śląsku na jarmarku. Abonirujcie mnie, wirujcie, chowcie się pysk.